E le tau laeia le maa o Sofia, e le toe tau paopaoina foi faatupe o taulafoga paia faalupelupe faale-Malo, faale-Ekalesia, aemaise mamalu faale-atunuu. Aua Aiga ma latou Tama, Tulatoa o Aiga faapea le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai. Ae a paia o le Faigamalo a Tutuila ma le Motusa, le Faleagafulu ma le nofo a Maopu Faatui ma Tootoo ma upu i le Manuatele. Paia ia o Samoa o le a faataalolo, ae o le a ou agai loa e tau na o le pua e ula. I le feagai ai o si o tatou atunuu ma le faamai o le misela, faamalo le tapuaiga tatalo ma le tali mai o le tatou atunuu i so o se auala e tatau ai. A o alofaiva a tatou fomai ma tausi soifua i le togafitiga o lenei foi faamai, ua maimau ai le soifua o nisi o fanau laiti o lo o pito aafia gofie. Faamaise i aiga faavauvau ona o le mafutaga mai e pele i loto ma agaga ua motusia faafuasei sa le i mafaufauina. Tau mai i le aso, le aso 2 lea o Tesema, mai lava i le aso 20 Novema, ua atoa ai le 58,000 o tagata o le tatou atunuu ua uma ona tui. E tui puipuia ae 53 ua maliliu. O le 48 o i latou ia ua maliliu o fanau e i lalo ifo o le 4 tausaga le matutua. Pe silia foi i le 40,000 tagata o lo o totoe pea e le i tuia. Tulaga ese le mala lenei ua faafeagai ma tatou mai mafatiaga masani ua tuanai, o afa, o tsunami, o afi sasao o le vaomatua, o timuga liligi, tafega ma lologa na faatamaia ai a tatou faatoaga, o fale o alatetele ma soifua o tatou tagata. E tau fai sao i ai le toatele o tagata e ave le fesoasoani laveai. I le faamai lenei, e fulisia ia i latou lava o fomai ma tausi soifua e i ai le agavaa e gafa ma galuega laveai. E le soona tagofia e le toatele o tatou e le malamalama ai, tele ai ma mea e tau fufulu. O lea foi ua laveai mai nisi o fomai ma tausi soifua o ni Samaria agalelei mai Malo o Niu Sila, Ausetalia, Falani ma Peretania. Tatou te faafetaia ai le latou lagolago, aemaise fesoasoani mai le Malo o Saina, le Malo tele o Amerika, Amerika Samoa, o lala eseese o le Malo Aufaatasi ma isi uso a Malo agalelei. E le o mapu le molimoli atu pea i lo tatou atunuu faasalalauga faifaipea o faatalanoaga faasamasamanoa a le Afioga i le Minisita ma le aufaigaluega a le Soifua Maloloina, ia faapea foi ma au polokalame faasalalau i TV ma leitio. O le mau fautuaga mo tui puipuia o tatou tagata, aemaise a tatou fanau pele laiti. E matua moomia ai le faautagia ma ni faaiuga e tatau ona fai e pulega mamalu a alii ma faipule o nuu, o faletua ma tausi, o taitai o ekalesia ma faalapotopotoga eseese, o pulenuu po o sui foi o le Malo e lagolago mai i taumafaiga a le tatou Malo o lo o taumafai atu ai nei. Aua le tuufaua le logonoa le faatamala ma le moemoenoa o lo o toa ai le galuega laveai o lo o fai nei e alii ma tamaitai fomai e togafitia ai le misela. E le fou le misela i Samoa. O le mai e le masani ona maliliu ai i latou o aafia. O lea ua tatou mautinoa nei, e lua lava laasaga taua malamalama gofie e taofia ai le pepesi o le misela. Muamua, o le fai lea o tui puipuia o le misela e puipuia ai mai aafiaga matuia e tulai mai ona o le misela. Lua, o le vave ona tapa le togafiti a fomai e toe malosi vave ai le ua misela, o latou ua maliliu le fanau iti e le i faia ni tui puipuia. Ua leva foi ona mamai ae ua tuai ona ave i le falemai mo togafitiga. Ona o le misela e o faatasi ma le niumonia ma isi mai pipisi, e puipuia uma lava e tui puipuia nei, faatasi ai ma isi tui puipuia soosoo tauau o le polokalame masani o tui puipuia mo fanau laiti o lo o faagasolo pea e malamalama lelei i ai tinā o Samoa, e ao ai ona vave ona ave le ua mai i le falemai mo togafitiga faafomai. E le mafai, le mafai e se fofo Samoa po o se Vitagen ona tape se misela ua filogia i le niumonia. O le misela ua pipisi nei na auala mai se tasi na mai ae malaga mai i Samoa nei. E faapena foi le faamai oti o le flu i le tausaga e 1918. Na aumai foi e latou na faimalaga mai i Samoa mai Niu Sila, ae ua mamai lea na pepesi ma maliliu ai le toatele o nai o tatou tagata. I le soifuaga o i ai nei, le tele o tagata i le tele o tagata asiasi mai i Samoa, o le a faapena lava ona lamatia tatou i ni mai e aumai e tagata asiasi mai. O le mafuaaga lena o lo o i ai foi la tatou polokalame. E i ai loa se isi e mai o fia malaga mai i Samoa, ona taofi loa lea. E i ai ia tagata faapena na malaga mai i aso ua tuanai, na toe faafoi atu i inei i le mea na omai ai. Ae i ai lava foi le sasi e ao ai ona faaauau ona tui puipuia uma tatou tagata i se faiga e aofia ai le atunuu atoa. Lea o le a tapunia uma ai galuega a le tatou Malo i le aso Tofi nei, aso 5 o Tesema ma le aso Faraile 6 o Tesema, ina ia avanoa uma ai le aufaigaluega a lo tatou Malo mo le faatinoina o le faamoemoe lenei. Vagana ai auaunaga faaauau masani taua e pei o le vai ma le eletise e galulue pea, ma o le a faagasolo le tuiga tele lenei i nuu uma lava i Upolu ma Savaii i aso nei e lua. Ia aofia uma ai le moemoenoa, latou tonu ia o lo o fesoasoani tele i le faapipisi atili o le misela. O le a faasalalau atu le polokalame atoa ina ua maea tapena mo le lava silafia e le aufaigaluega a lo tatou Malo, faapea foi le faafogafoga mai a le atunuu atoa a o le i oo atu i le aso 5 ma le aso 6. O le a faatulafono foi o le tatou Malo tui puipuia e faamalosia ai le tui uma o fanau aoga ma tagata matutua ina ia matua tape lipi ai le faamai lenei o le misela i le lumanai mai le fogaeleele o Samoa. O le tatalo, tatou galulue felagolagomai i le puipuia o tatou uma ma tatou fanau i le faataunuu lea o le tui puipuia mo tagata uma, ma ia vave ona togafitia i falemai fanau ua misela a o le i toe polili e le niumonia. Faigofie tele ma malamalama gofie mea e tatau ona tatou faia. Ae soia ia ona tatou nonofo lava tatou ma faafaigata mea faigofie, ma toe tausaili atu ai i le Atua se fesoasoani, a o lea lava ua uma ona aumai e le Atua e auala mai i ana auauna fomai le tui puipuia e foia ai le faamai. Faamanuia mai le Atua ia Samoa. Soifua.